sekarang tepat 7 bulannya kakak. Tapi kakak tadi malam panas, rewel, tidurnya, nangis. Tadi sudah saya pijetin, pulang pijet, tidur. Sehat terus ya kak, semoga setelah dipijet kakak sehat, sembuh, tambah pintar ya nak, tambah jadi anak soleh ya, kebanggaan ayah ibu ya, rewel. Sehat terus ya kakak Alif, selama 7 bulan semoga tambah baik, tambah semuanya menjadi yang baik, jadi anak soleh ya nak, nggih, pintar nggih, sehat nggih, gantengnya ayah bunda. Sehat ya nak, setelah dipijat mesti tidur pulas. Lihat kak, tidurnya kakak.